le feu. Lorsque le forgeron forge le fer en feu et frappe alors jusqu'au sur l'enclume meurtri, le métal torturé râle, rugit et crie. Dans la rouge fumée où passe un éclair bleu. Ce n'était qu'une barre informe ou qu'un essieu, mais quand repose enfin l'enclume endolori, c'est une épée ardente à venger la patrie, ou prête à se lever aux bras puissants d'un dieu. Tel, au brasier brûlant que ton génie allume, va, tourmente ton cœur ainsi que cette enclume, et torture ton œuvre ainsi que ce métal. Pas de pitié, le fer aime qui le martèle, meurtri, brise ton cœur, au forgeron brutal, et de ton cœur mourant naîtra l'œuvre immortelle. La veille César, quand les gladiateurs descendaient dans l'arène, sous les yeux éblouis du peuple frémissant, ils regardaient d'abord le sol taché de sang et la farouche horreur des cadavres qu'on traîne. Puis, adoptant la mort comme sa souveraine, marchant vers l'inconnu d'un cœur ferme et puissant, chaque gladiateur saluait en passant le César dédaigneux, la cruauté sereine. Si nous devons souffrir, n'importe, fiers et doux, regardons notre sort s'entr'ouvrir devant nous, et la douleur muette a prêté nos tortures. Avant d'être écrasé sous l'essieu de son char, grave et pâle déjà des angoisses futures, je ne veux pas mourir sans saluer César. Amour et gloire. La gloire est un superbe et hautain piédestal de marbre où le buste se dresse, dominant le mépris, la haine ou la tendresse, avec l'indifférence altière du métal. Le buste est là, sublime, impassible et brutal. Eut-il un grand amour, un père, une maîtresse? Nul ne le sait. En bas, jalouse et vengeresse, la foule salue ainsi qu'un dieu fatal. Combien j'aimerais mieux cette vie achevée, assoupie doucement dans mon œuvre rêvée, me sentant versé comme à mon premier jour, m'en aller d'ici-bas, ayant vidé mon âme, et laisser après moi, dans le cœur de nos femmes, quelques mots de douleur et quelques mots d'amour. Le semeur. Quand le semeur s'en va, sous le ciel rude et blême, c'est un douteux espoir qui le vient animer. Il ne sait pas toujours si le blé va germer, dans le sillon qu'il creuse, dans le champ qu'il aime. Pourtant, il fait sa tâche, il marche, il sue, et même, puisqu'un jour de repos nous pourrait affamer, puisque c'est son devoir d'aller et de semer, il va, heurtant la glèbe indifférente, et sème. Tels, nous qui savons bien, nous qui savons trop bien, que dans un seul ingrat il ne jamais rien. Sans croire la moisson, semons l'idée aimée. Nous garderons du moins, descendant au cercueil,
la suprême grandeur et l'immuable orgueil de l'avoir prise en main et de l'avoir semée. Baiser de mort, si Dieu nous accordait la grâce de choisir comment nous quitterons les douceurs de la terre, je voudrais, car j'ai peur du tragique mystère, épuiser jusqu'au bout mon suprême désir. Les yeux lourds, le cœur lourd d'angoisse et de plaisir, nous serions là, muets, effrayés de nous taire. Le silence emplirait la chambre solitaire. Nous chercherions les mots sans pouvoir les saisir. Ce serait l'heure douce où frissonnent les choses, l'odeur de tes cheveux, le parfum des roses, m'assoupirait encore dans tes bras épuisés. Mes lèvres brûleraient sur tes lèvres de flamme. Et ce baiser suprême, après tant de baisers, nous fermerait les yeux en nous arrachant l'âme. La neige. La neige tombe, errant sur les plaines glacées, couvrant les bois séchés de son doux linceul blanc, arrêtant les ruisseaux qui pleurent et voilant les arbres abattus et les feuilles froissées. Dans ce cœur qui souffrait des souffrances passées, qui croyait mourir de son mal sûr et lent, l'oubli tombe déjà, paisible, consolant, et fait taire l'angoisse atroce des pensées. Pauvre arbre déjà froid, pauvre arbre morne et seul, la neige t'a couvert de ton dernier linceul, cachant tes rameaux morts et ta tête courbée. Triste cœur que l'amour froissait, voici l'oubli, surtout ce qui resta d'un rêve enseveli. La neige indifférente et muette est tombée. La tache de sang, près du noir chemin creux où tremble le passant. La maison délabrée à l'air féroce et louche, et, sous la pourpre en feu du soleil qui se couche, un reflet rouge et fauve y glisse en frémissant. Dans la chambre déserte où le reflet descend, tout dort enseveli, morne, effrayant, farouche. Seulement on peut voir, quand la lumière y touche, vivant aveu du crime, une tache de sang. Tel ce cœur déjà froid, comme dans la chaumière, où tombe par hasard un rayon de lumière, un rayon de tendresse y tombe quelques jours. Mais il ne trouve plus, dans ce cœur rempli d'ombre, où mourut tristement un douloureux amour, qu'une tache de sang, noire, muette et sombre. Tristesse de la mer. Quand
quand les amants s'en vont, seuls sur la vaste grève, devant le ciel muet, devant les flots hurlants, parfois un vague effroi glace leur cœur brûlant. Je ne sais quoi d'affreux vient déchirer leurs rêves. C'est que la mer est triste et qu'un râle soulève toute l'immensité béante de ses flancs. Devant tant de soupirs, un génie ou troublant, qui la viennent navrer sans répit et sans trêve. Elle a tant écouté de mensonges divins, tant de baisers amers et tant de sanglots vains, qu'elle enrôle à jamais comme une horreur vivante. C'est pourquoi, par les soirs de houle, les amants, devant l'immense mer qui maudit leur serment, sentent passer en eux des frissons d'épouvante. La caverne, au flanc de la montagne abrupte, où rien ne croît, mais qui dort tristement sa morne attitude. Il est une caverne, inaccessible et rude, dont l'air est ténébreux et dont le sol est froid. Seul osant s'y cacher, l'aigle en est le seul roi. Pourtant il s'y hasarde avec inquiétude, sans y crier jamais, car cette solitude a des échos profonds qui vous glacent d'effroi. Je sais un cœur, si grand, si ténébreux, si vide, que rien n'y parle plus, ni le désir avide, ni les rêves jaloux, ni les espoirs meurtris. Et tout, même l'amour, il doit faire silence, car la plus faible voix, troublant ce vide immense, l'emplirait pour jamais de lamentables cris. Devant le ciel, nous sommes là, devant le ciel qui nous écoute. Nous nous parlons d'amour, le ciel nous sourit. Il entend nos baisers, il entend notre cri. Il leur ouvre jamais sa lumineuse voûte. L'azur est un chemin, l'azur est une route, où s'en va le parfum de tout ce qui fleurit. Et les premiers serments de notre amour chéri sont montés jusqu'à Dieu, qui nous bénit sans doute. Va, les serments d'amour qu'on fait devant le ciel ont cela d'imposant et cela d'éternel, que le ciel grand ouvert les garde dans son abîme. Il nous les redirait au jour de lâche oubli, et ce serait assez de ce témoin sublime pour éveiller en nous l'amour enseveli. Les croix. Depuis que sur la croix, où tournent des vieux romains, un homme, un dieu peut-être, et sans doute un prophète, exhala son soupir après cette œuvre faite qui devait effacer les crimes des humains. Depuis, en tous les temps et sur tous les chemins, on a dressé des croix où le passant s'arrête, mais jamais le dieu mort n'a remué la tête près des foules en pleurs qui lui tendaient les mains. L'homme n'a jamais su, nul ne pouvant le dire, s'il était bien sauvé par le sanglant martyr. Il lève en vain ses yeux vers les infinis froids.
Est-ce donc à toujours que doit douter la terre? Et ne t'ouvriras-tu, ciel gonflé de mystère, que sur le dernier homme et la dernière croix? La fleur rouge, près du fleuve dolent qui se lamente en paix, devant la forêt vierge, au bord de l'eau chantante, la rouge fleur, mortelle aux passants qu'elle tente, dort son cruel sommeil sous le feuillage épais. Le feuillage est tranquille et sombre, l'air est frais, le voyageur suspend sa marche haletante. Il respire la fleur, s'assoupit pour l'attente, et le pâle endormi ne s'éveille jamais. J'ai respiré la fleur de l'amour. Elle grise, elle fait défaillir la volonté surprise, et le cœur se sent lourd d'une étrange douleur. Et pourtant, enivré du poison qu'on adore, lassé, tremblant, mourant, on se soulève encore, pour mourir tout à fait en épuisant la fleur. Trop petit, las d'avoir si longtemps et durement pâti pour construire à grands blocs les hautes pyramides. Les esclaves feux-là, les prisonniers numides, voulaient briser parfois ce qu'ils avaient bâti. Mais la pierre est trop rude et l'homme trop petit. Contre les sombres murs, près des grèves humides, il avait beau jeter leurs insultes timides, le colosse dormait et n'avait rien senti. Tel, pris à tout jamais d'une angoisse profonde, nous, les hommes, épars sur les croupes du monde, nous avons blasphémé, crié, haï, tué, excitant contre Dieu nos forces épuisées. En labeurs éternels, nous les avons usées, et l'immense infini n'en a pas remué. À Don Juan, bien des hommes t'ont plaint, au Don Juan. Ils ont dit, la mère volupté qu'on trouve dans l'ivresse, les frissons d'épouvante auprès d'une maîtresse, et la vague terreur de se sentir maudit. Mais non, jamais ton cœur ne s'est tant repenti. Tu vas, émerveillant la foule qui s'empresse, on adore à genoux ta grâce enchanteresse, et tu ne souffres pas, et ces gens ont menti. D'autres ont le secret de la douleur humaine. Tu n'as jamais su ce qu'il roule de haine dans les cœurs torturés auxquels nul ne répond. Et je voudrais, vois-tu, charmeur exquis des âmes, ou doux rêve vivant des songeurs et des femmes, être aimé comme toi, pour pouvoir être bon.
en face, dès son majestueux et paisible réveil, dès les pâles rayons de l'aurore première, le soleil monte, à flot nous versant la lumière, faisant rouler du feu dans l'abîme vermeil, au milieu des déserts qui dorment leur sommeil, debout sur la colonne, auprès des sphinx de pierre, plus d'un stylet tout fou s'est brûlé la paupière, à défier la flamme ardente du soleil. Mon soleil, c'est l'amour. Quand il monte dans l'âme, on ose contempler l'infini qui l'enflamme, plus vaste mille fois que le désert des cieux. Mais je veux, enivré de lumière et d'aurore, le bravant, ce soleil qu'on fuit et qu'on adore, le regarder en face, et m'y brûler les yeux. Retour. Le voyageur revient, l'œil clair, le pas alerte, au village natal d'où jadis il partit. Tiens, voici la maison qu'il a vue tout petit, et le puits, et la cour silencieuse et verte. Mais quoi? Devant la porte à deux battants ouverte, devant les murs croulant, il s'arrête interdit. Oh, la douleur atroce. Oh, le destin maudit, la cheminée froide et la maison déserte. Tel, après de longs jours d'un rêve douloureux, je suis redescendu dans mon cœur ténébreux. Rien n'y palpite plus, ni l'amour, ni la gloire. Dans ce qui fut mon cœur, je suis un étranger. Et tout parle d'effroi, je n'ose interroger le silence éternel de cette tombe noire. Mysticisme. Fils d'un siècle où le beau n'est plus que le réel, où jusqu'au fond des pleurs on a jeté des sondes, d'un siècle où l'analyse, en disséquant les mondes, a désespéré l'homme et dépeuplé le ciel. Je garde, ingrat rêveur, le regret éternel de la vision bleue des chimères blondes, volontaire captive des ténèbres profondes. La lumière m'est dure et le vrai m'est cruel. Je cherche des soupirs sous le rire des femmes. À travers les yeux clos, je touche mieux les âmes. Ce sont les cœurs muets qui me parlent tout bas. Et j'aime éperdument, comme au temps de l'Astrée, une femme, en secret à jamais adorée, qui s'appelle Climène et qui n'existe pas. Tantale, éternellement seul, éternellement lasse, Tantale, dont le ciel a défendu qu'il meure, tend ses lèvres en feu vers le flot qui l'effleure, mais le flot décevant glisse et s'enfuit plus bas. Alors Tantale crie, il se révolte, il pleure, enchaîné sans recours, épuisé de combat, il appelle la mort. Mais la mort ne vient pas, et l'air brûle, et l'eau brille, et l'âpre soif demeure. Tel, d'un suprême espoir, je me croyais sauvé,
mais on subit son rêve après avoir rêvé. Et voilà que mon cœur, pris d'un amour fatal, mon cœur, ne pouvant boire aux lèvres que j'aimais, traîne immortellement cette soif de Tantale qui le consumera sans le tuer jamais. La retraite. Un soir, en entendant la retraite passer, loin des éclats de voix de la foule distraite, à l'heure où l'on soupire, à l'heure où l'on regrette, j'ai senti, tout à coup, mon âme se glacer. Et je demeurais là, grave et triste, à penser qu'un jour, lorsqu'à demi notre œuvre sera prête, pour nos cœurs déjà froids sonnera la retraite, et que nous serons morts avant d'être passés. Par-delà cette nuit de tant d'autres suivis, je songeais au déclin suprême de la vie. Voilà pourquoi, le soir, je tressaille toujours. Voilà pourquoi j'ai mal. Voilà pourquoi je doute. Quand, pleurant sur mon cœur qui se fait vieux, j'écoute la retraite passer le long des noirs faubourgs. À la gloire. Oui, le ciel m'est témoin. Gloire, que je te veux belle et grande, et superbe et féconde. Et si sais-je braver le tonnerre qui gronde, je me reposerai sur l'or de tes cheveux. Je dirai mes serments, mes sanglots, mes aveux. Je fouillerai profond dans ma douleur profonde. J'arracherai mon cœur pour le jeter au monde. Je saisirai le ciel entre mes bras nerveux. Mais si je te désire, ô gloire, si je t'aime, c'est que je suis sauvé par un amour suprême, et que je veux de toi pour grandir cet amour. Si mon rêve dernier devait finir un jour, j'appellerai sur moi la nuit glacée et noire, et je me lèverai pour te maudire, ô gloire. Mort et morte. Ouais, vous m'avez trahi par l'amant inconnu, dont les baisers d'une heure ont déchiré ma vie. Je n'ai pas de colère et je n'ai pas d'envie. L'amour tué vous garde un sourire ingénu. J'ai vu votre âme entière et votre cœur à nu, lorsque vous m'avez dit « Le remords purifie », j'ai cru que la douleur d'oubli serait suivie. Le temps triste a passé. L'oubli n'est pas venu. Vos larmes me font mal, et c'est pourquoi je pleure. Mais de ce qui fut moi, rien en moins ne demeure, qui n'ont des souvenirs qui se plaignent tout bas. Ne viens plus jamais sangloter à ma porte. Je ne méprise pas, vois-tu, je ne hais pas. Je t'aime comme un mort aimerait une morte.
la robe. Pour avoir revêtu la tunique de feu, Hercule, noir de sang, râlait son agonie, tandis que, sans pitié de la plainte infinie, la flamme autour de lui tordait son éclair bleu. Fervent d'un fol amour, je passais par ce lieu. J'ai vu le Dieu saigner dans son ignominie. Et moi, qui me voudrais consumer de génie, j'ai senti mon cœur battre en jalousant le Dieu. Mais alors, ma chair lâche, indolente et traîtresse, ma chair, faite de crainte et faite de paresse, m'a dit toute l'horreur des tourments aperçus. Ma raison m'écriait, il en est temps, recule. Je regardais le feu qui consumait Hercule. Hercule est mort. J'ai pris la robe de Nessus.